Dis-moi des mots. Véronique Zana. Fil. Celui du funambule, qui oblige à l'équilibre, où pas à pas le précipice sera traversé, en élégance, d'un mouvement précis et léger de balancier. Il est aussi fil rouge d'une pensée, d'un agir, et régulièrement se fait pelote qui s'échappe créant de magnifiques nœuds. Il devient argenté et gracieux, tissé par l'araignée, dans une tulle légère mais solide, où l'insecte égaré viendra finir sa course. Plus utile, il claque au vent dans les jardins, supportant le linge humide séché par l'air en mouvement. Dans le roman, il dénoue l'intrigue pour aboutir à la scène de crime. Quand il se perd, il y a quelque chose de décousu, et cet éparpillement de morceaux devient sans structure. Sa bobine change de multiples couleurs, et elle s'évide pour se faufiler dans le chat de l'aiguille. Sur le métier, à remettre 100 fois sur l'ouvrage, elle tisse la laine comme se tissent les jours. Un canevas régulier qui se parsème de points de croix, devenant capitonnage moelleux de coussins joufflus. Il sait couper le beurre et confine cette simplicité d'une intelligence de bon sens. Sur scène, le filage organise l'entrée et la sortie des acteurs pour maîtriser ce moment qui captivera le public. Il permet l'hygiène des quenottes entretenues, se glissant aisément dans les interstices. C'est un lien qui attache, qui maintient en place, et qui devient conducteur d'une transmission du sens ou d'une impulsion électrique. Il joue sur toutes les matières, de la soie au fer, et fait preuve d'un tranchant effilé sur le rasoir. L'eau possède même le sien. J'y pense, et puis j'oublie.